Angularum in caelo. Ipsorum animae in manu Dei sunt. Et non anteā sperantum mortis. Ipsi sunt oculis in silentio mori, et aestimata est afflictio exitus illorum. Et quod a nobis est iter exterminium, illi autem sunt in pace. Et si coram omnibus tormenta passi sunt, spes illorum immortalitate plena est. In paucis vexati in multis bene disponentur, quoniam Deus temptatim eōs et invenit illos dignos se. Tamquam aurum in fornace probavit illos, et quasi holocaustio diamma cepit illos, et in tempore erit respectus illorum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Tamquam aurum in fornace probavit electos Dominus, et quasi holocausti hostiam accepit illos. Epistula Iudae. Iudas, Iesu Christi servus, frater autem Iacobi, his qui sunt vocati, in Deo Patre dilecti et Christo Iesu conservati: Misericordia vobis et pax et caritas adimpleatur. Carissimi, omnem sollicitudinem faciens scribendi vobis de communi nostra salute, necesse habui scribere vobis, deprecans certare pro semel tradita sanctis fide. Subintroierunt enim quidam homines, qui olim praescripti sunt in hoc iudicium, impii, Dei nostri gratiam transferentes in luxuriam et solum Dominatorem et Dominum nostrum Iesum Christum negantes. Commonere autem vos volo, scientes vos omnia, quoniam Dominus semel populum de terra Aegypti salvans, secundo eos, quae non crediderunt, perdidit. Angelos vero, qui non servaverunt suum principatum, sed dereliquerunt suum domicilium, in iudicium magni diei vinculis aeternis sub caligine reservavit. Sicut Sodoma et Gomorra et finitimae civitates, simili modo exfornicatae et abeuntes post carnem alteram factae sunt exemplum, ignis aeterni poenam sustinentes. Similiter vero et hi somniantes carnem quidem maculant, dominationem autem spernunt, glorias autem blasphemant. Cum Michael archangelus, cum diabolo disputans altercaretur de Moysis corpore, Non est ausus iudicium inferre blasphemiae, sed dixit: Increpet te Dominus. Hi autem, quaecumque quidem ignorant, blasphemant, quaecumque autem naturaliter tamquam muta animalia norunt, in his corrumpuntur. Vae illis, quia via Cain abierunt et errore Balaam mercede effusi sunt et contradictione Core perierunt. Hi sunt in agapis vestris maculae convivantes sine timore, semitipsos pascentes, nubes sine aqua, quae ventis circumferuntur, arbores autumnales infructuosi mortui eradicati. Fluctus feri maris despumantes suas confusiones, sidera errantia, quibus procella tenebrarum in aeternum servata est. Prophetavit autem et his septimus ab Adam Enoch dicens: Ecce venit Dominus in sanctis millibus suis, facere iudicium contra omnes, et arguere omnem animam de omnibus operibus impietatis eorum, quibus impie agerunt, et de omnibus duris, quae locuti sunt contra eum peccatoris impii. Hi sunt murmuratores, querulosi, secundum concupiscentias suas ambulantes, et os illorum loquitur superba, mirantes personas questus causa. Vos autem, carissimi, memores estote verborum, quae praedicta sunt ab apostolis Domini nostri Iesu Christi, quoniam dicebant vobis: In novissimo tempore venient illusores, secundum suas concupiscentias ambulantes impietatum. Hi sunt qui segregant animales, spiritum non habentes. Vos autem, carissimi, superaedificantes vosmetipsos sanctissime vestrae fidei in Spiritu Sancto orantes, ipsos vos in dilectione Dei servate, expectantes misericordiam Domini nostri Iesu Christi in vitam aeternam. Et his quidem miserrimini disputantibus, illos vero salvate de igne rapientes, aliis autem miserrimini in timore, odientes et eam quae carnalis est maculatam tunicam. Ei autem, qui potest vos conservare sine peccato et constituere ante conspectum gloriae suae immaculatos in exultatione, soli Deo Salvatore nostro per Iesum Christum Dominum nostrum gloria, magnificentia, imperium et potestas ante omne saeculum et nunc et in omnia saecula. Amen.